Canal vɩɩm koɛɛ-gɛtba la LVD kelgdba, d pʋʋsda yãmb ne woto Wẽnde tɩ d pʋʋsda Wẽnnaam barka b sẽn le maan d losrem tɩ yaa ne sũ-no-kãsengã la d segd yãmb rũndã ne sõs-kãngã sẽn yaa kaset vẽnegra. D kotame tɩ Wẽnnaam barka la b laafɩ zĩnd ne yã wakat ninga d sẽn na n sõs ne taaba, tɩ rũnnã Wẽnnaam maana losrem tɩ d na yãmb na n paam kaset sẽn welg to zalle n kelge. Rẽ dũnnã d na n paama d baaba, d yaaba, yaa pasteur Denis Compaoré sẽn yit wisga, tɩ bãmb deega tõndo dũnna b zakã pʋga, bãmb ne d ma wã, d ma Kiswẽnd Sɩda ne Gengeere, bãmb n dee tõnd b zakã pʋg tɩ d na n sõs ne bãmba tɩ yãmb tõog n sɩd paam Wẽnnaam barka. La tẽege tɩ sõs-kãngã yaa sẽn na yel n sõng yãmba tɩ y bãng bũmb ning sẽn loog zaamẽ la sẽn be rũnnã, la yaa a na n yɩ sore tɩ d leb n paame Wẽnnaam barka la d paam pãnga tẽebã pʋga. Rẽ Wẽnnaam maan y fãa neere tɩ d na n tɩ paama d baaba wã. Papa, ne y woto Wẽnde? N yee yaa ne sũ-noog tɩ tõnd paam na n sõs ne yãmb dũnna. N yee d nongame n sok yãmb pipi n bãnge yãmb yaa Wẽnnaam tʋm-tʋmda, yãmb yaa pasɛɛre, la d miime tɩ korengã pʋgã pasɛɛr n da ka rogd ne. D datame n bãng yãmb tẽebã, yãmb sugrã kosgo. Rẽ yĩnga yãmb doga korengã pʋg bɩ yãmb reega Zeezi wakat bʋgo la tũu ne bõe? Sɩda mam pa rog karengã pʋgẽ ye, bale mam doga minungã pʋgã. La bũmb ning sẽn kɩte tɩ mam paam zu-noog n dɛɛg a Zezi wã, yaa tɩ mam da bee ne mam yaaba, la mam yaaba yaa maan-kʋʋda tara a toor tẽn-kugri. La mam sẽn wa n be ne a wã, a taa 131. Yãmb yaaba? Mam yaaba. Dẽnda tõnd be minungã pʋgã yĩnga, a wa n boola tõndo n yeel tẽedã ratame yaa tɩ tõnd tog n kẽ Yisa Masi wã koreng wã. La mam yeelame yaaba sã ne mam pa rebd beene ye, sãn da yaa katolika yaa rẽ tõnd dɩbdame, la sã n yaa mɛrka mam pa rebde. Rẽnda yikame n tʋm tɩ b tog n boolo pastɛɛra t'a wa n wa pʋʋsẽ yĩnga. Rẽnda sẽn bool pastɛɛra n wa wã boola tõndo, tõnd yaa yagsa tɩ b wa tɩ b naag n pʋʋs. Rẽ wã naag tõndo tɩ b yet tɩ b kosg tõnd sugri, tɩ yet tɩ mosã bɩ tõnd kẽnd wẽnd-doogẽ wã, la tõnd sẽn na n kẽng zĩningã yaa sõng naaba. Tõnd pastɛɛrã yoor la Pɛɛr Wet-raoogo. Rẽnd tõnd sẽn kẽnd beene wã wa n ta kiugu, la a sok tõnd tɩ kaorengã yaa noog bɩ? Tɩ mam yet tɩ ye kaorengã yaa sõma. Yaaba sẽn soke? Yaaba sẽn soke. La d sã n woto bɩ tõnd pa beene tɩ sã ne yẽnda yaa yẽ ratame n tar tõnd tɩ d kẽ a Yisa Masẽ wã sor ka yẽ pa na n tõe, bal yẽ lebga nin-kẽema. La bãmb wakatã taame, la bãmb sã n wa na n looge, bãmb na n looga ne b rog n mik. Dẽnd wakat kõngã wã yeelame tɩ tõnd pa beene. Rẽnd mam sugrã kosgo võore a yɩɩ woto. Dall rẽ yõ yaa zu-noog meng menga tɩ yãmb paamame tɩ yaaba baa ne bãmb sẽn dag n be minungõ pʋga rog n mika bɩ tẽn-kugã pʋga, bãmb kõ yãmb losrem tɩ y rɩk vɩɩmã n kõ Zeezi. La dall wakat kõng yãmb pa paam wala zu-loeese, bale yãmb zoe n paama losrem mi tɩ ka paam zu-loees, wala b rag n gɩdgda yãmb korengã kõom, wall bɩ y zo-rãmba y ka paam wala zu-loeese yãmb sẽn wa n dɩk vɩɩmã n kõ? Ayo, ne Wẽnd sõngre pa paam zu-loees kõnse ye, bal sẽn yaa bãmb n kõ tõnd noorã yĩnga, ayo, tõnd pa paam zu-loeese ne korengã pʋgẽ gɩdgba tɩ b ra kẽng korengã ye, tõnd pa paam bõn-kõng ye. Ok, na n kẽnga taoogre tɩ yãmb mim tɩ yaa wala sẽn da yeela yãmb yaa Wẽnnaam tʋm-tʋmda, yãmb yaa pasɛɛre, yãmb tõe n togsame yãmb boolga école biblique kẽnde, yãmb boolga a yɩɩ wãn wãna, a sɩnga wãn wãna? Sã ne mam boolla, pɩsg yaa nekra wakate tõnd da bɩ Côte d'Ivoire la tẽng sẽn boond tɩ Voava, yaa zĩ-kõngã la tõnd da be nekra yaoog n sɩnga beene. Rẽnd a Levi n da yaa tõnd pastɛɛre. Dẽn nekra sẽn wa beene wã, a ned n pa mi rabeemã ra tara tõnd. Rẽ wakat kõnga la tõnd paam boolla la nekra sẽn sãn tolg n sɩd vẽenegã, bi-pugla yembr n wa n yeel maam yaa ad Wẽnnaam boonda maam la n deng bi-pugla na n goma yaa pastɛɛre a yembre la pastɛɛrã yaa kodgo, a yʋʋr la pastɛɛr dĩm-vɩ. Yẽ bi-pugl n da wa n yeel maam ad n yãndame tɩ Wẽnnaam boola maam tɩ m kẽng école biblique, la mam sẽn kẽngã m na n kẽnga bala sor wã bala b zuu mam teedo. Tɩ m yetɩ ao yɩ mam la Wẽnnaam boanda tɩ a yẽ yaa woto. Après sẽn looga la bi-pugl leb n wa yeel maam ad yẽnda yãame Wẽnnaam tʋma yẽ bala t'a wa yeel maam tɩ mam kẽngẽ école biblique maan Wẽnnaam tʋʋmde. La yaa noor a yiibu, noor a yiibã paa tɩ mam pa rɩngã yã ye, la mam pa rat yĩngã n pa yet tɩ m yãame ye. Bala yãaba pipiu mam sẽn na n yã wã, mam gãya woto la mam wa n gãya, mam wa n yã nimero rãmba, la nimero rãmbã gomsa gʋlsem t'a Jésus Christ la fãa yaa mooma n pa me ya taabe. Rẽnda b wa n ta wa b kẽe mam sũurẽ wã la yaa ne kaam n paase tɩ b tar n dɩ kaama n pidm m nuga. Kaama yaa ne so tɩ b rɩk yẽ n pidm m nuga tɩ m dee tʋʋmda sɩngr yĩnga, la rẽ mam pa rat n wuk n bako n togs nede. Rẽnde bi-pugl sẽn togsã a sẽn loogã zaab kõng bala la mam ne ned sẽn wate rẽ tɩ zĩigã nan pa soaba yaa fu-pɛɛlga t'a zoogda gãanda poorẽ wã la nenga fãa wita bugum t'a wa ta yeel maam yaa bi-pugla mam sẽn tʋm t'a wa gomd fo tɩ f kẽng tʋʋmda yaa fo rabdame bɩ tɩ f pa rabde, tɩ mam sĩnda noor a yiibu tɩ mam sĩnda. Tãab soaba a rɩka nugã n tee sore n yet tɩ yẽ ratame tɩ yʋʋma yiib sẽn wa tɩ bãmb kẽng école biblique nag bãare. A sãn tees woto wã mam ne étage sẽn yãse, mam pa mi tɩ nag bãgr bee étage, m pa mi tɩ école bee étage tɩ mam loog mosã. A mam sũurã sã mam tɩ m na n yãpa tɩ beoog vẽege yẽ mam kamsã pa pastɛɛr kamse. Yãmb sãn dat n tɩ mam yɩ pastɛɛr yaa maanda mam bedre la mam yaa bilfu kamsã yaa bãanse. Rẽnd wakat kõnga mam kell n basame n kẽng n pʋʋgẽ wã n na n tud rẽ tɩ mam da tara pʋʋgo yaa hectare 7 tɩ mam tuk beene n yeele ye Wẽnnaam sã n sõng maam tɩ mam paam ligdã, m na n yãkd n sõngda pastɛɛr dãmbã tɩ b moon koɛɛgã ka ye. Yẽ yaa Côte d'Ivoire wa? Yaa Côte d'Ivoire la rẽnda rẽ kɩ tɩ yaa zĩ-kong bala. N zɛɛr wakate mam sẽn koodem n pʋbga tɩ m sũur yaa dɩ noogo wakat kõnga la malɛk wa n ta, a wa n taame n sok maam, a wa n ta n tĩmd zu-soabã yeelame yaa tɩ f kẽngẽ n maan bãmb tʋʋmdã. Wakat kõnga la mam na n tãsa ne a Zezi bɩ fo looge t'a bas n yeele ad yaa zu-soabã n tʋm maam la fo sã n tõdge fo yaoogã na n yɩ pʋʋgẽ pʋgã. Wakat kõng la mam sak yaa n loog na n yɩ pʋʋgẽ wã n na n yaoog n wa Burkina ka n na n wa kẽngẽ école biblique. Sã n na n gese a yãmb boolla sɩd yaa bũmb sẽn welg toore, Wẽnnaam boonda ned fãa ne wakat la waa sẽn zemse la wala yãmb sẽn kẽng école biblique pʋga, yãmb nengã sẽn yɩ woto rẽnga y vɩɩmã école biblique pʋga a yɩ wãn wãna? Mam tʋg n tara m ket n pa rat sakrã yaa madame zĩiga bala mam pa misg m pa kẽ école n pa zãms baa fʋɩ. Mam ne Wẽnnaam wa yet mam tɩ m na n wa wã kʋdg bi-pugla zãongo a ma lɛnde yẽnda n zãmsd maam Wẽnnaam sɩbrã. A sã n zãms maam Wẽnnaam sɩbrã, mam sã n kẽ gaaga bala ned n lebgd wa ledg bee n zãms maam rẽnd mam sã yiki mam pa yõsgd sɩbrã, m karemda woto bala rẽnd yaa bi-pugla n zãms maam. Rẽnd mam wa école biblique. Mam yeela madame bala haya exam wã keta beoogame datame tɩ b sẽb tɩɩda tõnd sã n pa paame a me rata n pʋʋgẽ wã bala n pa karme n pa mi gʋlsgo pa mi baa fui rẽnd yẽ sẽn sẽb tɩɩda b sẽn wa tʋg n maan na n maan exam m yaa neb sẽn yi Côte d'Ivoire n kẽ avion n wa pasteur dãmb koamba bãngdb koamba b waame aya mobile bɛda tɩ mam yaoog n yaa sẽn pa mi sebrame tɩ mosã mam paama meng m na n lebg n loogame dẽnd wakat kõ b sẽn kẽ n maan examen rãmbã soaba zaabrã 4 heures la b yia n na n bool nebã rẽnd sẽn boolã pipiib sẽn boolã yɩ t'a munum neda yiib soabã yɩ maam bala mam tãn yeelame a m na n loog Côte d'Ivoire rẽnd neb nins sẽn kẽ b avion wa bãmb pa paam baa fʋɩ rẽnde boollã a yɩ woto tɩ m na n kell n paam zĩndi n na n zãms. D'accord, ok, na n pʋʋsa a papa barka tõnd paam n wʋma kaset ninga yãmb sẽn paam boolla n kẽng école biblique rẽ wã na n paama a mama tɩ d sẽn paam tɩ bãmb be yamba bãmb na n sõngd la ne bũmb wʋsgo la d sã n na n gese d mim tɩ yaa wa yãmb mariage poor la sẽn yaoola n kẽng école biblique. Mama, d wʋma d baaba wã kaseto la d ka mi yãmb nengẽ yãmb bãnga Zeezi wãn wãna d yĩnga yãmb kosa sugr wakat bʋgo la yãmb sẽn deega Zeezi wã yɩ wakat bʋgo la tũu ne bõe? Yɩ mam maan ku-sugrã kell n dog maam tẽebã pʋga rẽ poore mam maan kae n kae pʋgẽ tɩ mam saamba yaool n kos sugre tɩ tõnd kell n be be la sɩd yɩ toogo ne kɩɩbd yelle la ne Wẽnnaam sõngre yaa sõma pa rẽ n sɩd namsã. Y sẽn kẽ korenga poore la y namsgã bɩ yɩ wãn wãna? Mam wã sẽn wa n ka be wã yẽ ye n dog mam yao a yembr bala la b ka ye bas tõnd nedbã wã tõnd d no rẽ poore la tõnd saamba yaool n kos sugre na n kell n paa Zeezi pʋga. La d sẽn na n kẽng taoore d mim tɩ d sẽn kelga a papa kaseta yãmb tũu taab n kẽng école biblique yãmb tõe n goma ne tõnd rĩnga yãmb mariage yɩ kãadmã yɩ wakat bʋgo mama? Segd yaa yʋʋm pistã roglgã. T'a yoobe. La loa yʋʋm pistã la a yoob woto. Ye. Yãmb pa yã tɩ tõnd sẽn dat bũmb bilf beene wã yaa tõnd me yãmb mim tɩ rũnnã tõnd kambã me tara d mariage bɩ d yɩ kãadmã kõom modɛlle aya yãmb nengẽ yãmb dẽn loogame d datame n bãng bilfu yãmb nengẽ wakat kõn yɩ kãadmã ra yaa wãn wãna? Yikãadmã yẽ ne rũnd pa yembre wakat kãngã rao sã n bao fo pa baoodẽ t'a kõs woto wala tara woto ye fõn paam t'a bao fãa la fõn baooda yaa ye n yɩ Wẽnnaam daabo la rẽ poore sɩd yaa sẽn kẽng nag-bagrã me sãn yet naood yãame wɩɩng ko-rãmba nebã sẽn kõn bãngẽ rɩɩbã sẽn pa be. Ok, a yɩ wotone la sẽn wa n sa école biblique Wẽnnaam kõ yãmb kamba wãna? Wẽnnaam kõ tõnd koamba nii la a yembr n ka be. Dal kamba a yopoe la y sẽn tara Wẽnnaam gʋʋl barke d na n lebg n wa bãnga bũmb wʋsgo nananda na n lebg n paama papa tɩ bãmb leb n paasd kaset kõensa tɩ d kẽng taoore yãmb sẽn sa école biblique yaa yɛla yãmb sɩng Wẽnnaam tʋʋmda yãmb zĩnd zĩiga to n yaool na n wa wɩsg ka bɩ yaa ka la yãmb tilg Wẽnnaam tʋʋmda? Ayo, tõnd sẽn yɩ école biblique tõnd sẽn wa n ta wa yaka bal la tõnd sɩng yã tõnd pa zĩnd zĩiga to ye. La yãmb waoongã tẽngã rãmb reega yãmba wãn wãna? Tõnd sẽn wa wã, tõnd yeelame tɩ tẽngã reera pa yɩ nana ye. La tõnd sẽn wa n ta paalmã pipi wã, b sẽn n da rɩk zĩig ning n na n kõ tõnd tɩ d maan wẽnd zĩigã émission wã, tẽngã rãmb pa sak ye, paam n me wẽn doogã be, la b tõdgame tɩ ka pa tõe n paam ye. Leb n toeem zĩiga to, b leb n tõdga beene. Tãab soaba la ka. La bũmb ning kɩt tɩ tõnd paam ka wã, pastɛɛr yembrã n da be ra-peelgo t'a yʋʋr boond t'a Ezayi. Yaa bãmb n wa n yãka, bala yaa bãmba ba-rãmbã zĩig la ka. Yaa yẽ n wa n yãka n yet ka n na n yɩ mission wã. Yaa re la tõnd sẽn paam wa ka sã n da pa rẽ sɩda toogo pa sake, yaa woto. Ok, la tʋʋmdã sɩngd yɩ wãn wãna togsa zĩigã paoong n yɩ to-to, la yãmb sẽn na n sɩng tʋʋmdã ka wã, a yɩ wãn wãna? Rẽnga yɩ bũmb sẽn yaa nana bɩ da a kasɛt yaa wãn wãna? Tʋʋmdã sɩngr pa yɩ nana ye. Baa pipi mengã tɩ paam zĩisã n na n kʋ wã, wa n tʋlg yɩ nang tõnd zĩig n bal n gɛte. La sẽn leb n tall tõnd n wa ka wã me, yaa zĩn-dãmb zĩig la ka. Dẽnd zĩn-dãmbã ne tõnd n sõsd ne taaba, tõnd me maam ne madame, tõnd me pʋʋsdẽ tɩ Wẽnnaam tõog n sõng tõndo ne yel-kõnga. Rẽnd kɩtame tɩ sã n yaa ne a reera pipi wã, tõnd n meed ro-gilga. B me ro-gilgã la beoongã la wẽn-doogã sẽoogã sẽn wa n kolg sɩ-paoolg bala, yeelame tɩ d na kũus n ges. La b tʋma sebg tɩ wa n ta wã, tõnd do-moaagã b lugã la fãa gilli n yãka sugrã n lobg n yaoog wẽn-doogã tɩ b kẽ be, tɩ tõnd tɩ mam tɩ taa n tar pʋʋsgo, n tar pʋʋsgo, n tar pʋʋsgo, la b fõka a pɩdg ye wã, la pɩdg yaoog pa fõk ye. La wakat kõnga la yaoog n sa la wẽneg yaa mission ka pa kẽng ne ye, wẽneg yaa mission ka bala. A vuk n beoogã la goam tɩ haa ad bãmb yaa rap la karen-saam me yaa rapa, bãmb tɩ taa maka wẽn-doogã yãkr n kõ. Awa, n maana boto wa n le wa n kõt b meng. Bãmb n gomde woto bala, ad karen-saam me yaa raoka, fo n ges bãmb mak roogã sãoong n kong wa tɩ b reng n da wa me ekolle tẽngã ka. B yikame be tɩ ekollã me n kao bala, tẽngã rãmb yikame n maan sɩbgo n yãka n paba fãa n doog tẽng n dɩka taolla n tɩ fãe hal weoogã pʋgẽ. Bãmb la b n dat n maan wẽn-doogã woto me n mak n kʋʋm. Rẽnd sɩd pa nena goabg la retgo. M tẽega daare maam ne madame zĩnka zĩigã n sobg bala la tẽng soaba m wʋma n dat tɩ yee tɩ madame yetame wa yɩ ad yaa moondame t'a m yik n wudg n zoe n tɩ ta mam tʋg n ta wa pa mi tɩ mam bee be n lebg wã tɩ yee noor a tãabo tɩ mere ka karen-saamba sẽn be ka wã rasmã tãab ra taa ye, rẽnd bãmb tẽ kuga ka ye n kãabe, n kãabe, n kãabe, n wẽ kokuri n yet rẽnd bãmb tẽ kuga yaa zaalem, rẽnd ba rãmbã yaa zaalem, rẽnd tẽngã yaa zaalem. Rasmã tãab sã n ta bɩ bãmb wa n ta mik tɩ karen-saambã kii n tɩg mer ka karen-saamba a kii n tɩgame. Mam yãas yetɩ yaa Zeezi yes barka la sẽn zĩ wã n pʋgã be tẽn-kẽemã yaa woto bala, tõnd sũur yaa noog ne f kãabgã la b sẽn degl b taobgã. Ned a yembr sẽn yikã yagenga yẽ yikame f yũu rãamã, yẽ sẽn yik n gãneg t'a na n tɩ baooda, yẽnda kala taobga tɩ wẽneg n ke yẽ noorã beene t'a yeta nin-kẽemã pa zemse, nin-kẽemã pa zemse. Rasmã tãabã daare kũum n ki bãmb zakẽ wã, yẽ sẽn kãab wã soab zakẽ la kũum kiya ay tɩ tõnd kell n tɩ pʋʋs pʋʋra la d kell n wa zĩig tʋma saaga noorã yi tɩ wa wẽ maam ka saaga tʋg n wẽ tɩɩse kell n bas maam. Yẽ sẽn loogã pagã yaa nin-zabre rasem 13 la a gãe la sẽn wa n puk nina fãa yaa bula. Tõnd dɩk we-kɩr-kaẽ la yãmb pa tar dɩɩb n dɩtẽ, bala yaa ka-kam la tõnd n wʋgd ka n wãbdẽ. M yik n palgdame yolg n kẽ weoogã n bao kakama tɩ yẽ roge tɩ tõnd wãbe. M sãn pa kẽng kakama daare, yẽnda yikdame. N dɩk ko-zaalga maneg n dʋglg ne rʋkã n na yit nebã sã n wa bɩ b yet karen-saamdã n maanda rɩɩbo baa fʋɩ ka be yaa ko-zaalga tɩ b fõgd bala sã n ka ye nebã sã n looge a yeta sik n deglg rẽnd yɩ woto bala la tõnd maanda bala mam n kẽndame yaa ned ninga tʋg n yeel ne tɩ mam kota bũmb woto wã Wẽnnaam sã n bool mam pa na n kos ned bũmb ye dẽnd yaa woto rẽnd nina sẽn maan woto wã tõnd dɩkame kẽng pastɛɛr sãan yel yaood nengẽ mam tʋg n bõosa n peng ligdi na n dɩka na n kẽ waoogdg n pa mi ned waoogdg la ned a yembr n be be tɩ boond t'a a Daniel Gɛnda bãmb zakẽ wã la tõnd tʋg n sigi tɩ a Daniel Gɛnda na n dɩk tõnd a vuk n beoog n na n kẽng a yalgdo tɩ b tʋg n na n ges paasra deo n gese n paasra ge wã la b yaoog n kɩs ordonnance tɩ tõnd kẽng pharmacie n tʋg n da tɩɩmã n wa ne rẽnda Daniel sẽn yã maam tɩ tõnd tɩ ta pharmacie wã tõnd na n tʋg n da tɩɩmã yaa wikr 60. La tɩɩmã ligre. Tɩɩmã fãa yaa wikr 60. Tõnd lebg n wa a Daniel tɩ tõnd kell n zĩnd ne zakẽ wã rasem a yopoe tõnd zĩnd yẽnda zakẽ wã yibeoog pĩnd kɩrgdame midi kɩrgdame zaabr kɩrgdame rasem a yopoe yaa naana wa ta wa rẽnda tɩ nin-bulã fãa võome n leb yiis n bas nina hal tɩ ta rũndã rẽnd tʋʋmda yɩ toog yẽ sẽn loogã pagã zĩnda yʋʋma nii pʋɩ zabre la say zabre yʋʋma nii la tõnd be ka tɩ yẽ bẽedẽ rẽnd kɩtame mam bãnga sagbo mam mi sagbo yʋʋma naase la mam moẽ sagbo Yãmb da segend mam n da segdem toore n monde n pa rat tɩ pagb wa moẽ wala karen-biiga wa moẽ sagb ka ye yaa maam ne n bii ribla sẽn yaa bilfã yaa tõnd n segende wala sã n tugli ned sã n watẽ mam basda yẽ la m zoe n yɩ n tog n yãs ne a sõsda n na n yella b ra bãngẽ tɩ tõnd monda sagbe rẽnd yaa woto la tʋʋmda sɩnka. Ok, n na n pʋʋsa papa Barkusko n tẽegda yãmba kanal vɩɩm ka gɛtba tɩ rũnnã CVK zẽka noore n be wɩsg rũnnã tɩ sõsd ne baaba wã tɩ yãmb na n paame Wẽnnaam barka rẽ d na n lebg n paama mama d wʋma papa sẽn n kõ kaset ninga yãmb sẽn ket n tẽrẽ sẽn kẽed ne tʋʋmda sɩngre yãmb sẽn ket n tẽr wala kaset yaa bõe sẽn kẽed ne tʋʋmdã yãmb sẽn na n sɩng kaane wã bõe la yãmb yã sẽn wẽnd wala zu-loɛɛga la kaseto yãmb sẽn tõe n kõdo. Sɛga zu-loeese wa bãmb sẽn togsdã sɩd sʋk-sʋkã wa n yikame tɩ sã n yaa boto b na n loogame zu-loeesã sẽn yaa wʋsgã tɩ koɛɛ wa gome tɩ b ra yãg n loog ye tɩ ned a yembr wa yeel tɩ bãmb yãa tɩɩs n sel zakã pʋga la bãmb sẽn wa tɩ na n dog bi-ribl wakate rẽ tɩ yaa bi-pugl la da zãada tɩ rẽ sã wa ta b na yaool n ges dẽn sẽn wa n dog bi-riblã Wẽnnaam leb n maana naam tɩ d pa tõog loogre zu-loeesã sẽn da yaa wʋsgã laafɩ wã sẽn da ka yaa. Ok, papa yãmb dat n paasa bũmb be la mama goamã pʋga. Yaa sɩda yeelame ye tõnd na n loogame yaa pare yɛla yaa toogo bala yiib ka n dɩtẽ fo pa tar ned sẽn get fo yelle n ne tɩ tõnd na n bao zĩiga n toeeme la wakat kõ wã ned yen wa n yeele ad yẽnda wa n waaka wa t'a yã lombur a yiibu b sela ye wa madam doogã noore n sel ye wa karen-saam doog noore la b wa n wẽ ninga puudu n wʋme kẽer sã n ta b yãkda madam dẽnd n dɩ la b wa yãk mam dẽnd n dɩ rẽnd yaa woto rẽ la tõnd bãng yaa tɩ tʋʋmda keta taoore sã n pa re tõnd yeelame tɩ d na n loogame la mam d sã n dog bi-ribla n sa bala tõnd na n loogame. Ah oui, sɩd pa nana ye sɩd toogo la yãnda Wẽnnaam nugu d sã n na n gese yãmb sõsga sɩngre yãmb wilgame tɩ yãmb yaab sẽn dag n be tẽn-kugla rog mika pʋgẽ sẽn ta yʋʋm koabg la pistã. La a yopoe. A yopoe kõ yãmb losrem la noor tɩ y tʋg n kẽ korengã. Tɩ bãmb rog mika loogdame la korengã yaa bũmb sẽn ka loogda. Yõ sɩd reng yaa kaset sẽn tar pãng la barka la yãmb sẽn dɩk vɩɩmã n kõ a Zeezi wã tɛka, d miime tɩ y pa tõe n kõosa ye. Yaa bõe sũ-noog la pa pa yãmb korengã pʋga, yãmb sugrã kosg tɛka n tõe n pʋɩ neb rãmb nins n kelgd yãmb wakat kõngã wã? La tɩ bũmb ning ket mam tar sũ-noogo, mam sẽn kos sugr hal tɩ baa tɩ ta rũndã tɩ mam tar sũ-noogã wã, mam yãndame mam da be zĩig ninga, ay, yãmb la me yãasa la rog mika wanda rɩ yaalsã rɩ yaarã, mam yẽ pa paam n kẽ rãamã yũud wɛɛngã ye la reemã buud toor-toora la tɩtã a yaa tɩ b sõngo ne sõ tɩɩm la tɩ b maan woto la mam kos sugrã tɛka bõn-kõngã baa yembre mam pa le maan ye, la kɩtame tɩ mam tõog n tara laafɩ la sũur laafɩ n yɩɩd b rãmb ninsi sẽn ket n be tɩta la rog migsã pʋsẽ n yɛɛbd n pa mi b sẽn maanda. Ok, d pʋʋsɩ la bark wʋsgo ne kaset bãmba. Wẽnnaam sõngda b kambã n kõt b sũ-noogo la b ningd bark la b yãagdba. Yãmb sẽn seg wala zu-loeesɩ tẽebã vɩɩm pʋgẽ, yãmb sẽn dɩk vɩɩmã n kõ a Zeezi, tɩ yãmb zu-loees ning sẽn seg yãmb, tɩ yãmb yãnd Wẽnnaam sẽn tẽeg pãng nuk n yiis yãmba pʋg sẽn da wẽnda sɩd yaa yel-kɛkenga, yẽ yaa bʋgo yãmb sẽn tõe n kõt. Bala d mim tɩ yãmb yeelame tɩ tẽngã rãmb sɩd yikame n da rat n wẽng ne yãmb tɩ Wẽnnaam sõng yã, la d miime tɩ pa gũus tẽebã vɩɩm pʋga, bũmb kẽer la yãmb seg yã hal t'a sɩd sã n pa Wẽnnaam nugu sɩd pa nana ye. Yãmb ket n tẽra bõe n tõe n kõd paase? Mam sẽn yãnd zu-loeese ne tẽebã vɩɩm pʋga, yãmb miime tɩ tõnd ninsaalbã wala fo sã n yaa wala karen-saamba, zu-loees wʋsg kẽedame la pa sẽn tõe n gom ye. Yaa fo min ba t'a sɩd tõe n namsa fo tɩ fo kẽ rẽnd fo rɩk n wilg Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tõoge n sõng fo. Bal yɛl buud n sɩd be yãmb la mi tõnd moosã sʋka ne tẽeb wẽng yaa kisgri tɩ wakat kẽere yaa ne tɩ-to kãabse bũmba taaba la yẽnda sẽn yaa foo ne mengã fo pa tõe n dɩk rẽnda n yet tɩ yaa woto la mam sũur sẽ n yaa noog mam mi bũmb ninga bala yaa tɩ Wẽnnaam bɛɛ zĩigẽ wã la Wẽnnaam sã n yãk neda wala Wẽnnaam sã n boond neda baa sẽn yaa bũmb ninga, Wẽnnaam pa na n bas ye. Sã n pa rẽ yɛl kẽere d segame la a Zeezi zĩnda be n sõng tõndo yɛla pʋgẽ. Ok, d yãam tɩ d yãnda yãmb sebra yem pʋga, yãmb sẽn da kõ kaset, en tout cas zu-lɛɛga sẽn n da na n seg bɩ yãmb sega zu-lɛɛga sẽn da wẽnd wala zabr sẽn da na n wa zab ne yãmb, la yãmb rɩka vɩɩmã kõ Wẽnnaam la rɩk teegrã ning Wẽnnaam nugẽ tɩ Wẽnnaam sõng yã. Est ce que yãmb tõe n yãka la bilf n kõd bɩ? Tẽedame tɩ tõnd sẽn be ka wã pipi madam bee ka tõnd sã n wa na n gãande rẽnd yaa tɩ tõnd pʋʋs Wẽnnaam balga tõnd ne zĩn-dãmbã n be ka. Awa. Dẽnd tõnd pʋʋs Wẽnnaam la d gãan daar yembr bal la tõnd pa pʋʋs, tõnd sẽn wa n na n gãanda b waame wata pa kamba yiibu, kamba yiib la b taa n sogb n wẽos tɩ b sobg. Yãmb kamb wa? Tõnd kamba tɩ tõnd yik n pʋʋs n pʋʋs n pʋʋs n pʋʋse, tõnd pʋʋsa yeo vʋʋgame la yeo pa tol n vʋʋg ye, tɩ tõnd yik n dɩka n kẽng log-tʋr yir tɩ b tʋg n ninga pɛɛmã yi t'a pa vʋʋg ye, tɩ tõnd yaoog n lebg n wa taa n dɩglgã ka n na n pʋʋs hal n gũ beoogã vẽegre t'a yaoog n na n vʋʋge. La zu-loees me sẽn leb n beeme tõnd sẽn wa n taka wã, yãmb miime tɩ Wẽnnaam sɩɩga ne sʋtãan sɩɩ zab ne taaba daar ye mam wa tõnd wa n zĩka wa bala n zɛɛra sẽn loogã, mam wa n ne tẽngã sõoba fãa n yik n na n zab ne maam b wa n ta wa b yeelame yaa b tʋngame la sẽn koalga taoor soaba a soka taoor soaba yaa. La woto wã tõnd na n maana wãn n kʋa? La poorẽ soaba yeele t'a kʋʋ pa to ye. Yãmb sã n ta bɩ y soag raoolmã yaa n tak, yãmb sã n soag raoolmã n tak n zugs bala ayo, sã n wet n pɩɩnde n pɩɩnd bala a kiide. Rẽnda sẽn sɩta wã n yaa sɩɩ nina mam get bame b taa n dɩka nugã na n sogem m daoolmã na n taka la vẽenem sẽn wẽnd wa kiuus yĩngri wa t'a n vaa t'a lui, a luya bãmba fãa lebg n zoeeme tɩ b yik n gom ne madaam yɛd sõsba ra wa n dat n kʋʋ maam la Wẽnnaam zabam la pemsmã sẽn kẽ mam pɩɩnda, mam pɩɩnda modame tɩ mam sɩd na n tɩ maan wo-beerã sõm rẽnda yɩ woto. Wa yõ sɩd yaa Wẽnnaam nug la Wẽnnaam sẽn wilg b pãng la b sẽn be ne b kamba la b yãagdba bɩ b yʋʋra paam waoogre na n lebg n paama papa wakat bilfu la nanda d na n tog n leb n paama mama tɩ y kõ tõnd, puisque yãmb sẽn be wɩsɩka, yãmb paamame tɩ wẽndo yaa sẽn yaa wẽndo kãsenga zĩiga kom-pugli la kom-biis sẽn bɩ pʋgẽ, la d mi tɩ yãmb zãadb lame la yãmb sagend lame wʋsg me tũ ne yãmb zãab la saglg tɩ b paam kãadem. Rẽ yĩnga yãmb kõta wala kaset bõe yãmb vɩɩmã ne wala yãmb sẽn deegde kom-pugli la kom-biis sẽn zãad ka. Sɩd yaa Wẽnnaam nuk tɩ wʋsg zĩnd d kaame kẽed yɩ kãadem sã n ne ninsaala pãngã pa tõe ye, la Wẽnda Wẽnnaam nugã yĩnga n kɩt tɩ wʋsg sɩd kẽed kãadem la bũmba fãa pʋga d sã n paam sũmã la d kolg Wẽnnaam ne pʋʋsgo, Wẽnnaam na n manegame. Yaa woto, d miime tɩ rũndã nebã ka nan vɩɩm koɛɛ gɛtbã sẽn get yãmba pagba, yãmb bi-pagba la y kamba sẽn nan kẽ kãadem la b be Wẽnnaam tʋʋmdã pʋga kelgda yãmb la b get yãmb wakat kõnga. Rẽ wã yãmb sẽn sõngda papa tɩ b tõog tʋʋmdã pʋga hal sɩngr tɩ ta woto, yãmb maanda wãna n sõngda papa tɩ tʋʋmda ket n kẽngd taoore tɩ yãmb sẽn na n kõ kaset kõnga a na n yɩ zu-noogo n leb n sõng nebã taaba tɩ b kẽng taoor ne Wẽnnaam tʋʋmdã? Pʋʋsda Wẽnnaam la sõsd ne taab wakat wakate tʋʋmdã sẽn na n kẽng taoore bɩa wa sẽn kõn tõogde. Yaa woto, ok. Papa na n lebg n paama yãmb wala a mama sẽn n wilga tɩ rũndã rũnnã kamba wubri la zãab lebga toogo, yãmb tara wala bõe koɛɛ bɩ bõe zãmsg n tõe n kõ rũndã kom-biisã sẽn n yɛs yĩngr la b ka ne tɩ nin-kẽem zĩ tẽng n yaool n ne y tara wala bõe saglg n na n kõdo tõnd zamaanã kom-biise? Sã n ne rũndã kom-biisã, bala tõnd me yɩɩ kom-biise. Yaa woto. Bi-bɩɩga sã n dat tɩ a tõoge ne a yɛla fãa la a vɩɩmã la a tũ Wẽnnaam a togame a pipi yaa t'a sake a roagdbã yiibu tɩ b sak Wẽnnaam tãabo mao tɩ fo sã n yã ned sẽn yɩɩd fo baa fo sã n pa tõe n sõs ne fo ma wã walla fo ba wã kẽng n tʋg n lalla a na n wilga fo sẽn segde, a na n wilga fo sẽn yaa sõma. Rẽnd fo na n tõogame ne vɩɩmã yɛla. Ya mim tɩ rũndã wã yaa yɛla paasdame ka yaa woto. Pa wʋʋgde la sã n da yaa tõnd wakat wã me yaa ayɛy fo sã n yã biiga n pãba b pẽgdame tã sɩda fo sõnga biiga walla fo yã biig n lenga a sẽn na n maan bũmb tɩ fo zaba yɛ t'a ra maane fo sõnga biigã la fo yiis la yeel pʋgã la zu-bʋka rũndã tõe n bee koambã zutu la tõe n leb n bee roagdbã zutu. Bɩ sã n maan bũmb dũndã tɩ ned sẽn yɩɩdã sã n yã n na n goama walla a lenga a sã n yiki a na n tʋg n yɛɛla a roagdba ada bõn kisa maam. Yãmb sã n pa gũusi, a roagdbã n na n dee zabrã n zabe hal n tʋ yãmba. Wala biisã maan bũmbu tɩ fo wẽ n tags tɩ n tara le maan beoogã, fo na n kẽ bʋʋda roogẽ, b na n talla fo n tɩ kẽe be. Bala b na n yeelame tɩ fo kisa mam biiga. Fo sẽn da tagsd bũmb ninga, a lebga nengã to. Yaa rẽ n kɩt tɩ baa ne rũnd rũndã, yãmb tõe n yã biiga t'a yel-manema pa sõma, yãmb sã n wãnd y na n sõnga bɩ ned fãa muma nini n gɛtẽ. Bale nebã tekame sɩd ka le be rũndã zamaane ye. Yaa rẽ n kɩt kom-biisame maan bãmb sẽn data mime. Fo sã n maan wẽnga, kẽer dogdb bee poorẽ la kẽer dogdb ka a poore ye. Yaa rẽ n kɩte tɩ kom-biisã kẽnd yaare tɩ yɛla pa lebd beene. Rẽ n kɩta kẽ wẽnd-dootã pʋse. Wẽnd-doogã pʋga yẽ baa fo sã n karen-saam dũndame n yik n bool bi-beeg n saglge, bãng tɩ fo paama yelle. B na n kẽng tɩ sũur taab wã sok fo tɩ m tũuda wẽnd wɛ, yaa fo la m tũud la mam maan bũmb ning paka fo ges f taoora la f bas tõndo. Rẽnd kɩtame tɩ rũndã kom-biisã saglg yaa toogo, sã n pa wẽnd a yella yaa toogo. D sã n na n ges rũnnã, kom-biisã yi kãadem ne yãmb wakata, a ka yembr zãng ye. Rẽ yĩnga kom-biisã b na n maana wãn n paam yi kãadem sẽn tar barka, bɩ b na n maana wãna n kẽnd sɩd pʋga ralame tɩ d paam yãmb saglgo wall bɩ zãmsg yãmb sẽn kõte n tõe n kẽne kãadmã vɩɩm pʋg, wall bɩ d kẽ kãadmã ne sɩda la pʋ-peelem. Yãmb tara wala bõe koɛɛg sẽn tõe n kõ wala kom-biis ninsi sẽn nan pa kẽ kãadem la segende tɩ b sɩd tõe n vɩɩm sɩd pʋgẽ n paam yi kãadem n tar barka? Yãmb miime tɩ rũndã ne pĩndã yaa karen-saam lebga faoogo, yel-gɛp lebga faoogo, zaag taoor soab lebga faoogo. Fo sã n taoor soaba, fo lebga faoogo. Tɩ yãmb pa rẽnda tõnd kãadmã wakat yaa tõnd pa togd n yɩk bi-pugl n bao ye. Yaa karen-saamba, yaa yel-gɛtba, yaa neb sẽn yɩɩd yãmba tɩ b tɩ taas karen-saamba. La karen-saam ning yetame fo pa yãk tɩ fo rata kada ye, fo yetame tɩ m data paga, data pʋgsada. Karen-saambã na n gesa kom-pugl n sʋka mi neb ningã sẽn na n tõoge n zĩnd ne fo. Rẽnd n yẽnda mengã n baoode n kõ foogo, fo pa na n yã tɩ y zĩnd n sõse, yẽ me pa n yã fo tɩ y zĩnd n sõse. Rẽnd bee karen-saambã ne yel-gɛtbã zugu tɩ b bao pʋg-sõngõ walla baoorã sõngõ n kõ foogo. La rũndã wa yaa yãmb sã n daada wala rasãmbã sã n yi, b togd n geta sẽn pãnema n lub goabga walla lub rɩtgo, tɩ pʋg-sarbã me sã n tɩ yã rasãmbã ne ninga tʋba sẽn ne a fii t'a gɛta t'a manega sẽb n gẽna, yẽnda la bãmb data. Rẽnd fo sã n yaa karen-saam n kẽes f noor bɩ, fo lebga karen-saam yaalga. Fo sã n leb yaa yel-gɛta n kẽes f noor bɩ, fo yaa yel-get yaalga, wala fo yaa zaag taoor soaba, fo yaa nin-yaalga yetame tɩ b basa t'a menem be. Rẽnd b sã n bao taaba dẽ yãmb sĩnd n gɛtẽ tɩ b yaoog n boog taab n kẽng bay wã, walla b ta taaba n tɩ woos b bɛng n dʋgɩ aya maneg n yo sõma yaoog d sã n sɩda ka data mam yao wala mam data. Fo sã n karen-saam wala yel-gɛta tus bɩ naas taaba la f bao f menga tɩ sã n pa rẽnda foo la f na n pa wẽnd-doog pʋgẽ rũndã rũndã. Rẽnd kɩtame tɩ tõnd dẽnda ne bãmb dẽnda pa yembre. Tõnd baooda Wẽnnaam daab la mosã kom-biisã pa baood Wẽnnaam daabe. Sã n kom-puglame baa sã n Wẽnnaam daabo n tɩ ra bi-pugla yẽs wa n na n gom ka kẽngame tɩ karen-saambã tɩ gom ne la karen-saambã yeta pʋʋs tɩ sã n Wẽnnaam daab la a wẽneg n yel karen-saambã yã wã pɩ be nams n pʋʋse. Sã n yaa Wẽnnaam daab tɩ pa mam daab bala saame dẽnda wã pa tar baa fo ye. Rẽnd rũndã bi-pugl me sã n na n tɩ rao sã n tɩ ba wa a wẽneg tɩ n gesame yaa monteer bʋg la fo tara, yaa mobil bʋg la fo tara, yaa ro bʋg la fo tara, a pa gom fo menga ye, yaa fo paoongã la a rengd n sake yaa f yeta saka fo yaa rela yɛla sẽn yaa toogo. Sã n kelg woto ka kõt sũ-noog ye papa, la d na n maana wãn n tõog n yɩ yel-kõngã pʋga tɩ zamaanã pa nana la tẽebã vɩɩm pa bũmb sẽn lebd poorẽ n tog n kẽng taoora, d na n maana wãn n yɩ yel-kõngã pʋga? Dẽnd yaa yãmb la tao dãmb, yãmb na n saglba a tɩ b yi zĩ-kõngã tɩ yãmb nem tɩ zamaanã welg tʋʋr ka le be ye, yãmb nem tɩ dũniyã lebga toogo la tõnd mi bũmb yenda ada pa lebd poore, a kẽngda taoor bala. Rẽnda ning sẽn bãnga n sak Wẽnnaam, yẽ na n paam bõe? Yaa bõe yĩng tɩ yãmb sãn ges rũndã, pʋgsarsbã kẽer kẽnda nina tõnd yẽ be ka wã yẽ pa nana la baa yʋngã pʋʋsgã tõnd zĩnd ka pʋgsarsbã taa yʋʋm 45, 45 wat ka wa yãbda tɩ sɩd ka ye, pa sɩd ka ye. Yẽ sẽn dat yaa arzɛk soaba yaa pa rat rao ye. Yaa rẽ la n kɩt tɩ yella paka rapa dẽng wã bãmb yẽ paama menga la pʋgsarsbã ye. Fo tõe n zĩis f ba zak n be be n dogd wala naafo, yaa rẽ la yella. Ok, mama, yãmb tara wa bõe n na n paas ko-kõng zugu tɩ tara y kam la yagense yella pa nana la d sã n yaool n paam yãmb saglgo, d na n tõog n bãng n kẽna wa sẽn zemse. Yãmb tara bõe n na n paas zĩ-kõngã? Tar bũmb ning yaa tɩ pa sik m meng pʋga la b sak Wẽnnaam, n gũ Wẽnnaam sẽn na n maanega, tɩ ned pa tõe n pa woto n pa yã sɩd ye. La sã n deng n na n dig wala d pa tũ Wẽnnaam daabã, yaa rẽ la sẽn wat n pa kẽng taoorã. La baa sã n kaoosdẽ, d sã n maan tẽeb la d sak Wẽnnaam la d pʋʋse, Wẽnnaam na n maneg n kõdem. Yaa woto, d'accord. D pʋʋsɩ la barka tɩ d tẽedame tɩ kom-biisã d wʋmame la d na tũ. Wẽnna ning y barka. Papa, d lebg n waame. Yãmb sẽn be wɩsg-ka, yãmb sɩd tʋmda tʋʋma, y tʋmda Wẽnnaam tʋʋmda tɩ tʋʋmda sɩd yaa kãsem wʋsgo. Yãmb tõe n kõt la kaset bilfu yãmb sẽn be ka wã yãta sɩd yãta Wẽnnaam nu pãnga, Wẽnnaam sẽn tẽeg pãn-kãsengã nugu n yãagd yã. Yãmb tõe n kõ tõnd wall bɩ ka nan vɩɩm koɛɛg gɛtba sẽn get la b kelgd yãmb wakat kõnga, Wẽnnaam sẽn sõng la sẽn yã yãmba b yaa bõn-bãn maan la yãmb tõe n yãka bũmb bilfu n kõt bɩ tɩ paasda pãnga? Na n lebg n wa kom-biis nengẽ la m yaoog n wa zĩ kõngã. Tõnd sẽn zĩnd ka wa yaa kom-biis n nong Wẽnnaam, yaa kom-pugdi la kom-libli la mam sã n gom ne bab sakdem. La rẽnde pʋʋsgã b nongame la mam tikbame n pʋʋs Wẽnnaam pipi. Yãmb ne wã kẽer bee ka m zĩ wã kẽer bee be. Dẽn tõnd be ka wa a wa yika ka n na n kut ne yʋnga yãmb woto b tees yã zĩna tɩ b taa n gʋbga soaka yaa fo wa ka n na n maan bõe kom-biisã, kom-pugl ne kom-lib tɩ b taa n gʋbga fo sẽn wa ka wa fo wa ka n na n maan bõe yãase. Tõnd na n tɩ boola karen-saamba la fo na n sã bĩn yʋngã. Bi-bɩɩgã la f yeela bɩ bi-pugla? Kom-pugla ne kom-libl wã na a taaba n yee sok zĩna fo wa ka n na n maan bõe. Yaa b yi pʋʋsg ka n kʋʋs tɩ zĩna n pʋʋsa y kẽngame tɩ leb ka n yãse tɩ b taa n gʋbga fo wa fa bee ka n na n maan bõe yãs. Tɩ tõnd sã n tɩ yeel karen-saamba a sã n wa fo na n sã bĩn yʋngã wakat kõnga a lebga sɩlmande loog tɩ m dat n sok yãmb gese rĩnga rũndã bi-bɩɩga tõe n kɩsa sɩda n gom ne zĩni a tara sɩda, a tara tẽebo yɩl wẽna pa vʋɩ ne t'a tõe n gom ne zĩni yẽ sẽn looga. Tõnd yika ka n na n tʋg n maan veye tẽngã yembre la mam basam wee fãa kɩla yopoe la m kẽnd neba tɩ tõnd na n kẽng. Tõnd n tʋg n lebgdẽ wã yaa yibeoogo bãndo neer wã ka tõnd lebgdã. Tõnd sẽn tʋg n ta zĩ-pee n kẽnga, tõnd yaa pe-raoogo t'a yaa bed kẽenga n yãs zĩ-pee la pʋg mik yaa zĩni t'a me yeel koamba yee boogẽ yã tɩ b taa n karg n gubga t'a be tɩ sʋka yee pʋʋs yã yĩnga tɩ b yaa ne a Zeezi yʋʋre d sãamda fo pãnga, ne a Zeezi yʋʋre d sãamda fo n na n tika. B sẽn tika wã pɩ-raoogã a rʋʋta bĩndu la a rʋʋd koom n kalem taaba. B moe tɩ y bas yã tɩ b basa yeb serg la basa b bas wã zĩig pʋgẽ wã a lebga sɩlmande yik n kẽed beoogã. La rĩnga rũndã bi-bɩɩg tõe n talla tẽeb n pʋʋs zĩni n sog zĩni n pʋʋse a pa na n pãb bugmã na n dɩpem. Rẽnd tẽebame kom-biisã sã n sak woto Wẽnnaam sebrã sẽn goma b na n maana bõn-bãna n yɩɩ kãsemsã la yel-wẽna gɩdbame tɩ b pa sakd rende. La tõnd sẽn na n zĩnd ka wa yãmb goma pipi wã madaam n wubd baaga la m da tara n baaka maneg n kɩsga t'a yaa bedre n yaa sõma. Rẽnd tõnd sẽn bɩka wã, ned tẽngã ned yembre n yi gãeemdo ne 15 bɩ yaa 16 n tall n na n waka tɩ b soga n waka tɩ tõnd sẽba la ne raad woto teglg n pʋʋsde daar yo. Tõnd wa n pʋʋsd yĩnga la zĩn-dãmbã na n yi n wẽneg n kẽ mam baagã tɩ baagã yik n lʋɩ zãmbɛɛl n kelem n yik n lʋɩ a yik n kẽ weoogã la ra wa paam laafɩ tɩ tõnd loadga a tee tɩ madam sãn paam poomẽ soog yaa sõma tɛka la baagã yẽ sã tɩ tãag rũndã baaga pa yã ye. Yẽ sẽn leb n loogã, pag yembre la b wa n bool maam yʋng 10 heures tɩ mam wa tɩ pag n ka laafɩ. Mam tʋg n ta wa b rɩka teedã fãa la b gãnega tʋm nabdr b pʋgẽ la tɩ d sã ne wala ka wa rog mika b sã n mik tɩ ned paam põse b workda pĩirã la b regs teedã fãa la b gãnega vɩʋʋg woto sẽn pa ning bũmb wilg t'a a pa na n dɩ põse. Dẽnd mam nem yel yɛta tʋg n taa tɩ tõnd na n pʋʋsa yĩnga tɩ tõnd bao kaam n tika n na n pʋʋs Wẽnnaamã yĩnga. Tõnd yetɩ yibeoogo d na n waame la b rag n pa tẽ t'a na n taa yibeoogo ye tõnd n wate. Dẽnd yibeoogã tõnd wa n tʋg n ta wa a sɩda a zoe n sɛg tõnd tɩ yãmb Wẽnnaam yaa Wẽnnaam. Yãmb sẽn pʋʋs n loogã, pagã sẽn yik pagã a wʋʋsa sãn zoobda a wʋka zoob gile wa n deeg zoob gile tõnd dee zoob gilã la ada bee roogẽ tɩ b pagd beere n kõta t'a rɩtẽ rẽ wã yãmb Wẽnnaamã maagame n pagã rẽnd pipi bõn-bãna yiibu la woto la sẽn keta bale mam pa pʋʋsde n yet Wẽnnaam maaga nebã woto. Wẽnnaam maam gʋlsd sebr n bĩngd ye pʋr garba yaa Wẽnde fãa bee Wẽnd nengẽ tõnd nan pa tõog n gʋls sebre n dɩk n bĩng tɩ ki-kõngã sẽn paam maare neba woto n paam maare neba woto n paam maare ayo. Wẽnnaam sẽn maaga bala kaseta yaa bãmba a tõnd pʋʋsa pagã tʋme ka a yi Côte d'Ivoire n wa ta. Wẽnnaam sẽn maan neer sẽn na n pʋʋsa yaa la n pals la a wʋm ya n paam maare n lebg n leba Côte d'Ivoire. Rẽnd zĩ-kõngã sã ne Wẽnnaam sẽn maan bũmb ning ka a yaa bõn-kãsenga rẽ yaa tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka bar tõnd sã na n gʋlse t'a bõn maana woto wa tɩ yaa wuk menga rẽ yaa tõnd basda yɛla bãmb rãmbã na n tɩ kis kaseto pa tõnd n na n gõod n kɩt kaseto rẽnd yaa woto. Ok, ayo sagla sẽn tar barka pʋʋsa papa barkusgo y mim tɩ mosã Wẽnnaam tʋʋmda yalgame sɩd lebga wʋsgo tara wala bõe n na n kõ wala Wẽnnaam tʋm-tʋmdba sẽn lagm n be zĩ susgo y tara bõe koɛɛg na n saglba sẽn na yɩlg tɩ tõog n gat tʋʋmda kãnkãn sɩd pa nana la d mim tɩ yãmb togsa sɩngrã sẽn yɩ to-to sɩd yãnda namsgo yãnda tood wʋsgo la yalsa kãnkãe n yãnd Wẽnnaam nugã pãng sẽn n tẽeg yĩnga la b rãmb nins sẽn na n sɩngde wala b sẽn be tʋʋmdã pʋga y tara bõe saglg n na n kõba. D kosg yaa Wẽnna kõ fãa tõogre tʋʋmdã pʋga la bũmb be yaa Wẽnnaam sã n wa yãk yãmba n yeel yãmba y buudã pʋga tɩ y kẽng n maan tʋʋmda la kẽng yɩ nebã baoodba bɩ a tog n yɩɩ woto. Rẽnd zĩ-kongã wã Wẽnnaam sãn bool yãmb tʋʋm ning pʋgã bɩ y gã tʋʋm kõnga tɩ Wẽnnaam na n sõng yãmb la sã yaa moyen de bala mam kẽngã waoodg semaine de prière tɩ pa tɩ dãmba taab na yi wa tɩ datame tɩ pʋʋsb yĩnga tɩ sɩda bãmb yɩ école biblique moyen de bala sẽma nan kae nande montere kae ba Afrika yẽ we yaa sɩda d na pʋʋs y lem na n sok yãmb gesa yãmb yi wa yãmb paama nebã wãna n kõ a Zezi ay tɩ ned nan pa kos sugri sã n woto yaa ba wa yẽnda tɩ yẽ la moyen de palaasmã wã yãmb yɩ nan pa maan baa fo ye yaa tɩ m data moyen de palaas yãmb na n yɩ Wẽnnaam wagda dẽnde yãmb tõnd be ka wa yaa tõnd yi wa tõnd pa yi ne weefo tõnd pa yi ne baa fʋɩ. Wẽnnaam sebra la mam tɩ a yeelame tɩ d reng n bao bãmb soola la bãmb tigrmã yã wã yeela woto bũmb ning keta na n paasame ad madam wã tõnd kẽng n beene wã tõnd kẽng tʋʋmda baaka wã mam tʋkda kooma tɩ yẽ tʋk sagba tɩ tõnd kẽng weoogo n tog n zĩndi sã n wa watẽ tɩ mam dee sagbã tɩɩdo tɩ yẽ tʋk raado tɩ tõnd leb n pʋg taab n watẽ ne sũ-noogo mam nan pa kos montɛɛre ãn montɛɛre sẽn be pa kos mobilli mobil la sẽn be yɩnga pa ned me n wa n kõma. D tʋmdame Wẽnnaam sebr yel kãensã n bao tʋʋmd yaa sõma. Pa maam la bõos neda, mam kõn bõos ned n zom, bõos ned n tall n tʋm tɩ arzãna bɩ a soab reega keoor n ba maam t'a wẽnd poak n kẽ arzãn pa saagde. M wakat ma da m zika mam nan pa bõos ne t'a n waka tɩ sɩda kotame tɩ sõngdo tɩ sɩda sẽn be kõ pa nana yaa toode maam pa maam ye. M pa bõosd ned n maan Wẽnnaam tʋʋmde. M kẽnda ligd yam lob pa tar maam bal mimda n ki n basa lame. Bala mam sẽn yãnd Wẽnnaam puk mam tãm yaa yɛla mam tɩɩga Wẽnd la m dɩɩl la Wẽnd. Mam sã n tʋme wala tõnd be weoog wã yaa tõnd sã n tʋme tɩ tõnd yãk yẽ n pãbe n sõng neb la tõnd dɩ pa ned meng bala n pẽgd Wẽnd n kẽnd yã wa bõn-kãsem n yɩɩda tõnd wẽn-doogã yãmb ne wẽn-doogã n yãs ne a pam-pamã. Mam bõn bik pa gʋls n yet tɩ tõnd bõos bũmb ye. Wẽnnaam sã n data tõnd sã n pa tõe Wẽnnaam n na n tɩ wa ne tõodbã n wa ning tɩ tõnd ket n sĩnd d noor ka pa tõnda na yik n tɩ maam wa yɩ Wẽnnaam gariibu pa tɩ yaa na yɩ gariibu pa maam ye ãn pa waoogd pa tõnd ka pa yɩ gariib dɛ. Wẽnnaam sãn bool fo tɩ f ra yɩ gariib ye bas n ges Wẽnd tɩ Wẽnnaam maana b tʋʋmde tɩ Wẽnnaam yʋʋr paam waoore a Zeezi maasem yĩnga. Amina. O d pʋʋsa d baaba pasteur Dini Compaoré sẽn sõsd ne rũndã tɩ yãmb kelgdẽ la sẽn deng tɩ d wa baasd sõsga wɩsg kom-biisã sɩd yãka yam n pẽgd Wẽnnaam ne yɩl-sõamyã d na n basame tɩ ges b yɩl bilfu tɩ d yaool n wa baasd sõsga. Ok, d na n pʋʋsa wɩsg kom-biisã bark wʋsg b yɩlla yĩnga Wẽnna paas b pãnga yãmb meng yã y toore d na n lebg n paama papa tõnd kaa ne yãmb wẽn-doogẽ wã ka d yãtame tɩ yãmb sɩd tɩbemda nebã ne pʋʋsgo rẽ yĩngã yãmb deegda neb ka bɩ yaa sẽn wat la b loogdẽ. Kẽer me deegdame wẽnd kʋdrã yĩnga tõnd mikame kẽer sẽn tõe n dee bala b sã n tar kaset sõnga la b zemsa ne b karen-saam dãmba b wẽn-dotã rãmba tɩ yaa ka laafɩ tõnd deegdbame la sãn mikame tɩ pa zems yaa me yik n paoog wẽn-doog n yik wã ka tõnd pa reegde. La sã tõnd deegd nebã n pʋʋsdẽ wã, yaa jeedi yʋngo, magdi yʋngo, dimaas daar yibeoogo, pɩsg tõndã n pa maan yĩn-toog ye. Koomã namsda tõnd, tõnd pa tar koomã ye, koomã yel yaa toogo, yaa rẽ n kɩt tõnd n pa sak n maan tʋʋsgã wĩntoogã. Bala sã n maan tʋʋmdã na n sã bala yaa tɩ la tɩ tẽng dãmbã wĩ koom n sõs n kõ sãamba, yaa rẽ la tõnd n pa maand wĩntoogã. Rẽnga pʋʋsgã sabab kɩtame tɩ neb pa ka ne yãmb bɩ yaa fãa loogdame. Ayo, pa loog wʋsg paam zakã pʋgẽ sẽn be ka wa taar ne pita ne zaka yãmb ne rapa pʋgsadba wʋsg yaa pʋʋsg yĩng maas ming la põn pa wã. Tɩ tɩ wa b tẽngã. Bɩdg yaa kasemse, rẽnd yaa woto. Ok mama, y tara bõe n na n paas tɩ d wakata sɛɛme? Yãmb goma wʋsgo sagla kom biise, sagla koom pugli, alors la d ka mi y tara wala bõe koɛɛga sẽn tõe n paase. Sẽn na kell n pʋʋsa Wẽnnaam bark ne bũmb nins yãmb sẽn yãk yam n wa na n sõs ne tõnda. La Wẽnnaam na paas y pãng la a zẽk y tʋʋmdã zugu, la b rãmb nins fãa sẽn na n sake, b na n yãa Wẽnnaam nugu. Yaa woto. Ok, pʋʋsa mama bark wʋsgo. Papa, sõs kãngã sẽn yaa kaset vẽnegra wa n sõsa ne yãmb dũnna, la d wakata sɛɛme, yãmb sẽn ket n tar bũmb ning n tõe n paase la y baase na n yɩ koe-bʋgo. Mam tar bũmb ning n paas yaa tõnd pʋʋsda yãmba tʋʋm ning yãmb sẽn tʋʋmda, yaa Wẽnnaam n kõ yãmb. Tõnd kosg yaa Wẽnnaam yaa yãmb tʋʋmdã pʋgẽ, Wẽnnaam ning yãmb barka, la Wẽnnaam lebg wa ne tʋʋma taaba tʋʋm tɩ paala t'a sõngda nebã, a sõngda Burkina Faso baa ne tẽnsã taaba, a sõngdame. Tõnd sẽn wa n be ka wakat n wa b d ka kaba yaa ka ne mid bõn yãgn yãgn kãensã na wa n zĩ n get tõnd ka la tõnd da be ka wãb d kankama, tõnd pa mi tɩ na n paama muika n wãbe, pa mi tɩ na n zĩnda taoor zãndẽ, ay pa mi tɩ bãmba yãgn yãgna na wa bee ka tɩ d me zĩ. Tõnd pʋʋsda Wẽnd barka, yaa Wẽnd n maan woto bɩ Wẽnna ning yãmb barka la ninge tʋʋmdã barka kelka bɩ Wẽnnaam zẽk yãmb n kẽng taoore tɩ bal yaa Wẽnnaam tʋʋmde. Yãmb gɛpa yãmb pa me a yõoda ye, la tõnd me a yõoda, la tõnd kosg wɛ Wẽnnaam zẽk yãmba tɩ tʋʋmda tõe n naf Burkina Faso la a leb n naf yãmba, la sẽn yɩɩda wa Wẽnnaam sõng yãmb tɩ yãmb wa bas n kõ nebã taaba, la yãmb be zugẽ la y sõngd bãmba rãmba. Wẽnna ning y barka, la Wẽnna kõ y tõog tʋʋmdã pʋgẽ, la Wẽnna yãag y tʋʋmdã pʋgẽ, a Zeezi maasem yĩnga. Amen. Kanal vɩɩm koɛɛ gɛtba yãmb yẽn ka yã d paama d baaba needmã wã n sõs ne rũnnã tɩ yãmb kelge. D kotame tɩ sõsg ning yãmb kelg woto wã, Wẽnnaam barka yãa yã sõng ned kam fãa t'a paam tõogre Wẽnnaam belmã pʋga. Rẽ yaa ka la d na n baasd sõsga rũnnã la leb n kõ taab sɛk nindaare tɩ yaa d baaba d yaaba Pasteur Denis Compaoré, ned ma wã mama kɩs Wẽnd sɩda ne gengeere la d sẽn sõs ne rũnnã tɩ yãmb kelga. Wẽnna ning yãmb fãa bark, Wẽnna paas y pãng la tõogre. D pʋʋsa d équipe technique barka tʋʋm ning fãa bãmb sẽn maane. Wẽnna yãagba, Wẽnna paas b pãnga, a Zeezi maasem ninga.